Jotono phung kaham guys, hinkhe haino hai jotono ani channel o lamsogo. Hinkhe guys, tini khe ang norok bai share khlainai ani morning to evening ani nokni samung humung. Tai ang bo somoyo video o vlog khai, bo somoyo bwsano poriri, hinkhe bo somoyo song, bo somoyo video edit khai, aboni haino tini ang share khlainai. Hinkhe guys, ang morning o bachainai puilano ani nokno ang saphai ma khlaio, nok rok sap khlaiya karwi ang kunu phano samung khaina muchungya. Tarpore khe bwsa basa khe bwsano brush rok khlai rinai, tiffin rok khlai rinai, ready khainai, school o tlango. Chwng hinkhe bike bai thango, gari rok najakya bagwi. Hinkhe school o tonwi phai hinkhe kisa bazar hati rok khlaio. Tarpore hinkhe nogo phainai, ready khlaio songnani chanani. Abo bo aswk khe doi ma khlaio sani mote ya hinkhe songwi paise bwsano nahana thana nango. Aswk khe doi ma songo tangwi hinkhe ani bwsaino bo songwi charwi rohorna nango office o bagwi. Hinkhe guys, tini khe ang kosor bai alu baji khai tongo. Daily no mungni mungtham le ma songo, jone jone, ani bwsani banta mungsa, ani bwsaini banta, tarpore ani banta. Ang hinkhe berma rok chathaya bagwi, ani bagwi hinkhe ang berma mui mungsa ma songo. Guys, samung rok tangkha khe aswk khe bukti khe ma tango, bukti hai khe tangkha khe dati hot paina hai uansugwi se ma tango. Hinkhe guys, ang dal rok no hai khe songo cooker o direct sombar rinai. Guys, hinkhe samungni jorao video khaima ba aswk joto phunugwi maya, kisa kisa khai phunukjago. Hinkhe ani baji rok, dal rok complete no wngkha. Tabuk hinkhe ang nokno kisa phunuknai ang tini tamo tamo mui songkha. Hinkhe joto jagao video rok khlaijakya, jaga jagao pogwi bo thango, aswk khe busy wngo samungni. Hinkhe ani mai ready, chwng hinkhe mai rukjak chao. Ang aswk mai kephek rok chai maya, kisa rophor rophor khai ma chao ta. Hinkhe omo hinkhe miyani chicken, chicken ya, pork, wak bahan. Hinkhe okomo khe ani favorite gangla bwtwi. Ang hinkhe berma mui sara mai chai maya, abagwi berma mui rok ma songo. Hinkhe oro tongo baji, okomo khe ani gangla bwtwi akran rwi nai. Thora thokno comment khai sadi, nukha hinkhe naikha hinkhe video rok. Saboni favorite, ani hinkhe gangla bwtwi belai no favorite. Hinkhe okomo khe ani tini mai mui. Dal mungsa bwsani banta bo hinkhe. Hinkhe guys, chawi nungwi pai nokhokha, nokhoma rok phunugwi se maya aswk khe emergency time kwrwi. Hinkhe tabuk thangwi tongo ani bwsano nahana bagwi. Tabuk khe phaisok paikha school o. Hinkhe guys, ani besi samung hinkhe morning time o no tangwi hinkhe morning o bachainai ani bwsano ton phaina nango, tarpore nogo thangwi nai songna nango. Ani bwsaino songwi akoi charinai office o rohoro, tarpore hinkhe office ni theka teisa school o ma phaio. Saichung rohorya ani bwsano, tamsani bike bai ba bagwi ang bo ma phaijago, kirijago ta bagwi. Hinkhe guys, school ni phai painai tabuk hinkhe eko phaimani rok se vlog khaijakya, hinkhe tabuk hinkhe eko ri sui tongo. Phungni time o hinkhe busy ba ri rok sui maya, hinkhe eko bwsano naharwi painai twi tukuna sakang. Tabuk hinkhe ri rok sui tongo. Hinkhe guys, video no chaya sak nai tongdi. Hinkhe tini khe ang share khlai tongo ani morning to evening ani nokni samung humung, phungo tamo khai, dibor tamo khai, sarigo tamo khai, abono tini ang share khlainai. Guys, tabuk khe tukui musui phaikha hinkhe tukuman rok bo borok tei phunukma sinai. Hinkhe tabuk khe eko ani bwsani banta pora ready khaio tuition ni bagwi, hinkhe bono hinkhe eko hai kheno question tisai ma rohoro, aro thangwi bo sudu answer simi rithai ta. Mane exam simi rithai nogo hinkhe ang no ma phwrwngo. Hinkhe town rokni system hinkhe aboni haino tuition o thangwi sudu pora simi rwo. Nari guys, eko mwtwi thangwi tongjak. School phaima se mai khe chaya kho, chajaknai manwi kisa charijak. Tokti kaisa rukjak charikha, hinkhe kisa phol rok charikha, hinkhe dudh bo kisa nungkha, hinkhe school o tiffin khaiba mai khujakya hwnwi kisa dibor rogo chari sini hinwi 12ta rogo chani tongmani. Hinkhe abo se mwtwi thangwi tongkha, hinkhe boni banta khichuri bo songwi tongkha kisa, hinkhe ri rok sukha, twi rok tukukha. Aswkni kisa sarigo tuition tongba pori sokdi hinwi ri kwlangma se thu tongmani. Sago jisa gemne kunum rok hamtwiya khoboni. Thuka hinkhe tei bacha nai ani bwsa hinkhe bachai painai eko tukurwi musurwi nai, tabuk khe charwi tongo hinkhe tarpore khe kisa pori rwi bo nakha hinkhe guys, tarpore hinkhe eko nokhorjak nokni hinkhe tabuk khe tuition thangwi tongo hinkhe lama ordek jora ani bwsai chwngno agwi naphaikha hinkhe guys, tuition ni phaima pore tabuk nogo eko ready khai tongo sanjani charina bagwi hinkhe sanja jorao kisa charinani rwo ani bwsano. Hinkhe tini hinkhe oro mogadam tumani chajakya. Hinkhe hwnno tabuk songwi tongo ang charina bagwi. Hinkhe nogo jephuru je tongo abono ma chario, sanja jorao kisa charina nango. Hinkhe obbas wngkha hinkhe khub khuijago dibor rogo chamani ba. Hinkhe guys, tarpore khe eko ani bwsai phol tubumani obono charina nai tongo. Sanja jora chai tongo grapes bai apple. Grapes black color. Grapes no labo na. Ha, ano tamo sa aro. Ni no kha tamo sa. Kabo khe sel le porna soya. Sulajagwi tongo, ang khe yang sak chaya se ma pori rijago. Guys, hinkhe ani bwsano pori rimani hinkhe ang school ni phai phainai pori rio, pori rikha hinkhe bo kisa mwktwi phaijago, tarpore thuo hinkhe bachainai tuku rio, cha rio, tarpore tuition tlango hinkhe sanjalo teisa tuition ni phainai kisa cha riwi nai mwthangwi nai kisa haino pori o jama mani aguk thumwi nai chana chakang ta. Hinkhe tarpore khe mairok chalaio chwng. Guys, tabuk khe eko horni chamung ready khai tongo, hinkhe horo aswk diri diri chwng muirok songya, salni muirok nongwi thango, tini hinkhe wak bahan tubujak ba songwi tongo ta, hinkhe horo hinkhe chwng salni muirok bai chai paio, kisa logi baji rok khaina o, toktwi baji rok, papor baji rok. Guys, hinkhe tini khe eko wak bahan songwi tongo, hinkhe songmani recipe rok aswk phunukliya, hinkhe tabuk hinkhe ani mui musum wngkha, tabuk khe eko chwng chalaina achukjak. Bupha hinkhe chini chabaikha, chwng hinkhe eko buma bwsa chanani belai no lero, chwng hinkhe kisa aste aste chao, hinkhe ani bwsa taibo aste chao. Waisa mai tukha hinkhe komse kom no 10 minute swk nangna, aswk khe chapio tamo chanai chapogwi tongo bukhukno, aswk khe wakha gwda hinkhe belai no dugo ani bwsa mai chanani hinkhe. Hinkhe chabaikha, nwngbaikha, salni ani tini salsani vlog motamoti painani potheno paithak jora tongkha tabuk. Hinkhe joto samung paikha, songbaikha, charibaikha, pori ribaikha. Hinkhe tabuk hinkhe thunani bari, thunani chakang ang kisa vlog edit ma khaio, hinkhe time kwrwi tei ani edit khainani, hinkhe abagwi sakno belai kosto wngo, mwktwi rok thangwi tongo jaga jaga, hinkhe jaga jaga hinkhe mwktwi thang thang sichai rogo ma khlaijago, horni 11ta rok baji thango edit khainani rok. Jaga jaga khlai maya tonwi rwo, mwktwi thango, mwktwi aswk khe hai tongo, hinkhe tini tei khlai liya hinwi tonwi rwo. Hinkhe guys, belai no kosto wngo, yango ekdom time maya, tamo sanai, bwsano bo porina nango, yang mai mui rok bo songnani nango, nokni samung humung bo khlaina nango, sudu vlog ni simi aswk vlog, video khlai hini simi aswk ma tongya ta, hinkhe sikla rok hinkhe chao ta, aswk no hai jamila rok kwrwi, hinkhe housewife rok belai no kosto. Yango bwsano porinani, songnani, chanani, nok samung nani belai no kosto. Aswk khe kothin ang tamo sanai, abo jara housewife, jara nok samung nugwi tongo, borok saimano hinkhe logi ani vlog, yango vlogging khainani belai no kosto nango, edit rok khainani, video rok record khainani, pogwi rogo thango song bising bising. Hinkhe guys, ani tini vlog sajak tini nariko, omo hinkhe ani daily regular samungni vlog, morning to evening ni vlog. Hinkhe guys, video naina bagwi nong jotono hambai. Chajak khe teibo like, comment, share rok khlai di. Hinkhe jotono hinkhe bo ani channel no subscribe khlai di, kisa support rok khlai di ta. Hinkhe hambai jotono video naina bagwi. Bye.